Таханлерчу дийнахь иштта вай гулдаларан бахьана хӀун дара, и цхьа хӀоьттина долу цӀахь долу хьолаца царний дуьххьара дӀа, и дӀадаханчу шарахь вай махкахь цхьа чӀогӀа дастаме, цхьа даьстам болх нисбелара вай цӀахь, дуй хьуна, иштта и ямартхой нах. Царах даьлла зулам дарий вайна ма хаьара, тӀаккха иштта вай бусулба кӀант, дуй хьуна, Тепсуркаев Салман бохуш, и цара цхьа дастаме ваьккхина, хьийзавар бахьана долуш, иштта цхьа нисделла сурт дара, эцу хенахь дуьйна дахь, вай цхьа Ӏалашо яра хӀокху балхах царний леррина, цхьана вовшахкхетта, хӀокху Европехь коьрта цхьана шахьарехь гул а делла, вай, дуй хьуна, дуьненан юкъахь йолуш йолу пачхьалкхашка массаьрга дӀакхайкхам беш, хӀума дийр ду вай, эца шайца цхьацца берташ царна юкъахь йолуш йолу и Россин пачхьалкхе бакъонаш, адамийн бакъонаш оцу кепара дастаме ма яхийта Нохчийчохь аьлла, дуй хьуна, и шайн и ямартхой, и марионеткаш, и совцае аьлла, дуй хьуна, и болх цаьрга дӀа а кхайкхабойтуш, дуй хьуна, и Ӏалашо йолуш дӀадолийна дара вай тохка дуьйна дахь цхьацца белхаш, дуй хьуна. ТӀаккха вайна ма хаьара, цу тӀехь вай дийцар динчул тӀаьхьа Ахьмадс, тӀаккха пачхьалкхан низамца структурашкахь болчу наха дукха чӀогӀа, дуй хьуна, иштта цхьацца дастаме делара вай цӀахь долуш долу хьал, гергара нах, тӀаккха цхьацца кхин болу вай майдан мел волуш волу вай нохчий жигархо интернет чухула, цхьацца YouTube каналаш чухула, церан гергара нах сий тӀекхуьйцуш, и цкъа а вай махкахь, Нохчийчохь лаьттана хӀуманаш дац уьш вайн муьлхачу заманашкахь хилча, и вай мостагӀчуьнца царний гергарло долуш, цаьрца царний болх беш нах хилла хаьа вайна. Амма хӀокху суртехь таханлерчу дуьйна дӀа дерг вай цкъа а махкахь лаьттана дацара вай, цундела цунах цхьа а само хир яцара теша, хӀокху дуьненан юкъахь йолуш йолу организацешкахула цхьа жима совцалур дацара теша и хьал, дуй хьуна. ТӀом тӀом бу, тӀаккха эцу тӀема шен цхьацца низамаш хуьлу-кх, дуй хьуна, тӀаккха тӀечӀагӀдина ду уьш. Муьлхха цхьацца конвенцеш тӀе а оьцуш, тӀеман конвенцеш олу уьш, дуй хьуна, цаьрца царний. Цхьанний кепара и вай къомаца царний, вай пачхьалкхаца царний и лардеш доций, вайна хууш ду, и бакъонаш ларъе боху вай, хӀокху дуьненга а боху, вай мостагӀчуьнга а боху, таханлерчу дийнахь. Иштта хьал ду, дуй хьуна, вайна ма хаьара, нисделла иша цӀахь дӀадаханчу шарахь дуьйна дахь, юха кху шарахь хӀинца вай хӀинца гергачу хенахь аьлла, тӀедаьхкича вай нисделла иша вайна хууш ду, вай махкахь дерг, цунна сагатдеш, цунна сингаттам лаьтташ, вай, дуй хьуна, вай белхаш дӀа ца баьхча а ца довла. ХӀокху шарахь вайна ма хаьара, вай пачхьалкх кхайкхийна, вай йозуш йоцу пачхьалкх кхайкхийна, 30 шо кхечи вай. И 30 шо кхачарца царний, пачхьалкхан низамца царний вай дуккха белхаш дӀабаьхьара. И дӀабаьхьна белхаш тӀехь вай дуккха жигархой, дукха пачхьалкхашкахь ара а бовла, дуй хьуна, хӀара цхьа цамгар ун ду вай дуьне ма-дду даьржина, хӀара делахь а, амма и шаьш болу-болчохь сагӀанаш дохуш, нах вовшах кхеташ, тӀаккха, дуй хьуна, вистхиларш хуьлуш, тӀаккха онлайн-конференци, хӀокху дуьненан юкъара пачхьалкхаш, цхьа политика хьокъехь юкъахь болуш болу нах царний, тӀаккха цхьаьний дукха белхаш а нисделара, уьш вай майдан даьхначул тӀаьхьа, и цӀахь цхьа выбораш ю аьлла, цхьа белхаш бара дӀабоьлхуш Россин пачхьалкхехь, вай Нохчийчохь а. ТӀаккха эцу хӀуманца царний и вай, Дела, 30 шо а дӀа а ма даьлла, цара вай пачхьалкх яц, я къам дац, эцу хӀуманна сагатдеш, шадерг чӀогӀа дика ду бохуш лаьтташ, я хӀокху меттехь цхьа адам дан ма ду, хӀара баьццара байракх вай, дуй хьуна, тӀехь борз йолуш, дуй хьуна, хьалаайбан лаьтташ аьлла, цунна сингаттаме бахана цхьа нах гулбина. Цхьа оьрсийн маттахь аьлча, цхьа шабаш олу цунах, дуй хьуна, тӀаккха вай иштта церан мотт буьйцур бац вай, дуй хьуна. Иштта, дуй хьуна, болх дӀабаьхьара цигахь, дуй хьуна, вайна ма хаьара. Юха цхьацца шайн дийцарш юкъахь, хӀун ду цара дуьйцуш дерг вайна гуш ду, адам сийсаздарий, доцург кхолларий бен кхин хӀума дац, амма вай цхьа а эцу хӀуманах цхьа сеций дац вай. Вай хӀунда дац аьлча, эцу цхьа бух бан бу эцу белхан, дуй хьуна, вай юха тӀаккха боху, Амма эцу новкъа тӀе ваьлла волу стаг дукха кӀорга бу, кӀорге йолуш тера ду-кх эцу белха дохана. ТӀаккха вай боху Дала нисбойла уьш дохана. Юха тӀаккха муха делахь а, Делан карахь ду ша дерриг а дохана. Дала лиъниг хилла. Юха вай цхьацца, иштта цхьацца вай дийцарехь а, делахь вай хӀинца, хӀокху белхан царний вай хӀинца и дукха тӀаьхьарчу муьрехь а, и цхьа цӀахь долу хьал дуьйцуш, вай кест-кеста хилчи, цунах и цхьа чеченизация аьлла, и цхьа термин ю-кх. И къоман юкъахь а адам декъа а делла, цхьана къоман нах а вовшийн дойна дов латтара, иштта цхьацца хӀуманна политикаца делахь, я кхечу хӀуманца делахь, коьртаниг а иштта цхьа политикаца, гражданский тӀом ма олу цунах, дохана, эс тӀедоьдуш дуй теша, и дуй теша вай хуьлуш дерг. Вай цунах ларлуш ма дара. ХӀинца вай эцунах тӀедовлуш ду теша бохуш долу, эцу хӀуманна сагатдеш бу нах. Ткъа вайна дӀадовзийта хӀун ду? И чеченизация бохуш долу эцу терминний, и политический терминний цуьнан маьӀанца и вай делахьара хӀара нагахь санна, вай 99-й годехь йина хир яра и чеченизация. ТӀаккха хир яра цунах, масала, вай цхьаболу нах Дагестан чу а бахана дуьйхьна, иштта цхьа гӀон бахана болуш, уьш болуш, дукха нах цхьацца кхайкхамаш беш бара. Вай и вовшех хӀунда ца лета вай, вай лата дезара бохуш ду. Вай и совца, эццехь хир яра и чеченизация, вай цигахь леттаяра. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и болх а дуьйхьна, вай и тӀе ца лецар, вай лоцур бац. Цхьана новкъахь лаьтташ болу, цхьана маршонехь лаьтташ болчу наха, цара шайн вовшийн юкъахь къийсам бича, цара вовшийн дуьйхьна герз тоьхча, ойхьаз бойча, зулам дича, цунах хуьлу и дуьйхьна, и чеченизация олуш болу эцу болх дуьйхьна. Вай и вай къобал дина дац, вай хир яц цунах, чеченизация хир яц. Вай таханлерчунна вай тен тӀе даккха гӀерташ ду. ХӀокхунах чеченизация хир яц шуна, вежарий, дуьйхьна, хӀунда аьлча и нах а, вайна ма-хаъара, таханлерчу дийнахь а и цӀахь лаьтташ йолу и марионеточный структураш ю уьш, тӀаккха цигахь берш а и коллаборанташ буй хаьа вай. Шайн, масала, шайн цара хьалайбан йолу байракх хӀун ю хаьа вайна, цара арабаьккхина болу некъ хӀун бу хаьа вайна, цара дуй бууш йолу конституци хӀун ю хаьа вайна. И вай мостагӀчун, Россин империн болх бу иза. Цундела хӀокхунах хир яц шуна, вай цӀа хилийтина яц, вай дайшкахь дуьйна хилла а дац. Амма юха тӀаккха бо иштта цхьацца нах хилла бу вай. ЦӀа гӀо, бохка а белла дуьйхьна, дуьне хӀума бахьана долуш. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь, цхьа зама йоцуш цхьа а хӀума а дац, хӀокхуьнан а шен кхачий хир ю. Вай таханлерчу дийнахь гуш ду кхузахь дерг дуьйхьна, хаза нехан санна чӀогӀа адам хӀокху Европа массо а пачхьалкхера хьабаьхкина дуьйхьна. ТӀаккха дӀадаханчу кӀирнах а, 4 октябрехь, дуьненан юкъара дукха пачхьалкхашкахь одиночный пикеташ, митингаш еш, вай вежарш, йижарш дуьйхьна дукха болх бира массо а меттехь, российский посольство единый резолюци чу а кховдош. И цаьрга дӀакхочур юй хууш дела церан. Цара вай дӀакховдийна йолу резолюци посольство чу шайн низамца и дӀакхачо езаш ю цара, и цундела кхийдош ю вай иза. И Кремль чу дӀакхача езаш ю иза. Вай дуьйхьна, и вай требованеш, вай пачхьалкхаца йолуш йолу юкъаметтиг. Иза тол тӀехь къасте боху вай дуьйхьна, я муьлххачу меттехь а, оха дуьненан юкъара международный институташкахь а вахойшна дуьйхьна, оха дуьненан юкъара бакъонца къасте боху вай Россин пачхьалкхаца. ТӀаккха и ду вай дуьйцуш дерг дуьйхьна, вай лаьтташ таханлерчу дийнахь а, 2018-чу шарахь дуьйна дахь а, 18-чу шарахь дарий? А? 2018-чу шарахь дуьйхьна, Гаагский трибуналехь чуделла вай дуьйхьна заявлени ду вайн ма-хаъара дуьйхьна. Иза а дуьйхьна Дала мукъалахь а цуьнан и сацийна а дац, тӀеэцна лаьтташ а ду. Шен зама ю и цунах, юхаделла а дац, гӀуллакх хир дац а ца боху, вайна хууш ду, масал ду вайн, Югославехь хилла долу хӀуманца, цара цигахь хилла йолу и харцонаш, къизаллаш, къоман тӀехь латтийна йолу Боснехь дуьйхьна, и бахьана долуш цигара куьйгалхой хийца ма-беллехь а, меллаша схьа а лаьцна дӀа а бигина, таӀзар дира царна тӀехь, кхел йира царна тӀехь дуьйхьна дуьненан юкъара. Иза хир ду, царна оьрсашна а хир ду, Дала мукъалахь, дуй хьуна. Вай бакъо, вай Дала елла йолу бакъо ю вай йоьхуш ерг, дуй хьуна, вай махкахь даха, вай маьрша, вай дин, вай мотт, вай гӀиллакх-Ӏадат лардеш. И ду кхин цхьа а сов цхьанниг бохуш хӀума дац. Тахана вай белхош болу вай йижарий, вай наной, дуй хьуна, церан къинах бойр бер вац цхьа а, дуй хьуна, таханлерчу дийнахь, иза а хууш ду вайна, дуй хьуна. ТӀаккха юха тӀаккха таханлерчу дийнахьа хӀара вай массара вай пачхьалкхан Ахьмад цӀарха, тӀаккха пачхьалкхан куьйгалхой цӀарха, массеран и правительство болу вай декъаш вай цӀарха, аса вай пачхьалкхе 30 шо кхачарца декъал до шу шадерриш вай лераме йижарий, вежарий. Дала хӀокху новкъахь, хӀокху масийтта бӀе шарахь вай дӀабахана болу вай дай, наной, йижарий, вежарий, уьш Дала гӀазотехь а бойла, вай шафаӀат дай бойла царехь, дуй хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, дуй хьуна. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар!